Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti umuna a Korinto, Kapitulo 7, versikulo 2. Ngamtap no maliklikan ti pannakikamalala, masapul nga adabukod nga asawa ti tunggal lalaki, ket kastamat ti tunggal babae. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nakapagkararagtan, lakay. Maturugtan. Ay, nabanog ak itang aldaw. Ala, maturugtan. Kumusta mo ti trabaho mi di opisina yon? Awan parikot. Katsi ka, kumusta ti trabaho mi di opisina yo? Awan parikot. Ngam idistino da kano iti Isabela. Iti may sa branch mi ijay, inton aglokat. Siyak ti pagbalinan da manager. Apay nga italaang nga imbagam dayta. Sa anak kami nasigurado, no awatak dayta nga oportunidad, wano saan. Lakay. Mayadayo akada kayo no bilang. Sabado iti rabi iti panagawid ko. Sagsubliak manen iti rabi iti Domingo. Anya nga rod kat agtrabaho ka mo. Diyak kaya ti mayadayo kada kayo, bakit? Sana bale, tadamot ko, Chem. Nalakalaang ti panagawid mo no bilang. No kasta, umanugot ka, mapanak ija Isabela? Awan ba't parikot? O sige, awatak nga rod ti offer ti opisina kanyak. Sa bagay, dumakkal ti sweldok no bilang. Kan laglagi pam, asaan pa'y analpas to'y balay tayo. First floor pa'y laang tinalpas. Iso nga aganos ka. Ay, wen nga rod. Ti importante, kanayon ka nga agawid. Iti kasta, saan kami mat amail-iliw kan ka. Manang Lita, rumwar kamin sikan ti makaamo kadagiti ubing. Wan ma'am, di kay agdanag. Ala nga rod, rumarakon, taagururay ni Lando di tarwar. Ala, inakon, amangan numala daw kami. Agan-anad kayo, ma'am. Ay, nasingpet dagiti amok. Imbilang dak akas kamang ti pamilyada. Kan biliba kadakwada nga agasawa, tapulos adida nagapa. Siyak ti kadwam amapan ija Isabela, pare. Data ti mangilukat iti opisina ijay. No kasta, umanugot ti asawam, amayadayo ka kadakwada? Un pare, tatrabaho matigapuna. Sa bagay Sika ngay pare, umanugot ka dimot ni Mare Helen. Wen. Sana bale, tadwa tamat amapan, saan tama ikawa? Lakay, naisaganak amin ng dagiti awitam nga agpa Isabela. Nagyamanak, bakit? Agan-anad kay jay kan, agsingsingpot ka. Amangan nagbabae kakit dimot ijay. Anya? Unay kan bakit? Laglagi pam, ay ayatan ka unay, lakay. Ken di mo liwayan ti agkararag ayadayo na ka ti Diyos iti sulisog. Wen, bakit? Uray sika, kastamat ti aramidem. Agtalakakan ka. Iso nga intulok ko amapan ka ija Isabela. Amok nga ipatpatag na kami a pamilyam. Wen, bakit? Ipatpatag kayo a pamilyak. Naliday ka mat, Ma'am Helen. No apay nga min a pinalubosam ni Sir Lando amapan ija Isabela. Agdanagak manang Marta. Nga amangan no agbabain ni Lando. Apay akasta ti panunot mo. Kat saan namat nga aramid ti kasta? Ammom kadi ang nagbabae ti asawa tay may sa akatrabahwak. Gapot adayo mati trabaho ti asawa na. Kat syempre, sala agawid no kasta asabado nga awan sa rakda. No kasta ti panunot mo, apay nga rod a pinalubosam. Awan mo't gayang panagtalak mo iti asawam. Manang. Ay na, Ma'am Helen, di ka agpanunot iti negatibo.
makapadakas dayta iti relasyon nyo nga agasawa. Saan nga agbabae ni Sir Lando, gaputa adda ka nga asawa na. Ay ayatan na ka. Hello, miss. Mabalin ka diti makiamam mo? Apay ket tinasaan? Siyak ni Marta. Ti akin ko iti dayto a restaurant. Si kagahayam ti akin ko iti dayto a restaurant. Isumat lagayam ang nagpintas dayto a restaurant. Tanapintas ti akin kukwa. Naangaw ka. Ay, siyak gayam ni Jerry. Kat nilando to'y kadwa ka. Agyaman akta dito'y kayo amang mangan. Namin anon nakita kayo dito eh. Numaminsan ngamin. Masadot kami nga agluto, miss. Marta, kunamlatan kanyak. Apay asaan ang matagtagari day takadwam. Ming-ming-mingan nakmatlatan. Nagpintas ka ngamin. Isu aming ming-mingan nakalatan. Hoy, pare. Agsaukam ta. Ay, naimas ti luto yo dito eh. Magustuhan mi. Agyaman nak. Mabalin ka di makigayam kada kayo? Saan adakas, Marta? Sige manipod ita. Agpapagayam tayon. Nainbag nga orasyon, sir. Delivery para kada kayo. Idisok diti lamisaan, sir. Delivery? Wan, sir. Manipod ka ni Ma'am Martha. Sige, inakon, sir. Agyaman na kading Jerry, umasidag ka man dito eh. Apay, pare. Makansamot day ta, pare. In-order mo? Saan? Impa-deliver ka no ni Marta. Uy! Nagsaya aten. Malibreta iti makan. Ala, mambit lang tay saganak no anyaman day ta makan. Apay nakaisum kalat taditan kasinsin. Gapo ka di, ti ado a customer tayo itangal daw. Gaputa na in lava, lovely. Sino tinakain laba minsan? Nilando. Amukuan. Ay no, nagtairmat nga minday jay, kasinsin. Ay no, uray siya, inlabak kan kuan na. Anya? Amangan matnuad dan pamilya na. Uray pay, basta, agayatak kan kuana. Kanayon nga isutyad da iti panunot ko. Ay, kasano nga tama daan kami iti relasyon. Hoy, kasinsin, kita man na imbag amangan nuad dan pamilya na. Uray pay, ay ayatak man. Nga uray, balin ka akabit? Wan. Ay, nga. Di ka man nagbalin namaan kasinsin. Nuad dan pamilya na. Bye-bye, amon. Mapanta ka no ita ijay balay ni Marta. Ta nagpaparti iti kaldeng. Agi na natakit di. Tanalpas ti trabaho ta. Narigat mat apaayan ta. Uray, tamabiit talaang. O sige, mapanta nga rod. Ala, intan. Tamangan numataktakan nga agur uray. Sige laang Lando, Jerry. Uminom tayo. Ado ti arak tita. Ito yung tipulutan nyo, Ado ti pulutan tayo Wen, iso nga aguma kayo. Lando, ado iti basom. Agyamanak. Cheers! Cheers! Ayan ni Parilando. Di kagdanag. Impaturog kon dita silet. Sige, lakit din. Maturog kan dita sopa. Tanet, nga trabiin. Pasapa kayong tulangin arumuar inton bigat. Agsaman, saan pera nakariin ni Lando? Si Aarakop latta kanyak. Baybay aklatan, aging gawa karoon. Anyat. Good morning, Lando. Apay akaabay ka naturog. Si Aarakop ka kanyak, manipod idirabii. Anya? Sige, mabitlang Tay nakagpaluto iti armusar. Saanan? Rumarakon. Adda ni Jerry dita salas. Nalabita nakaturog pa ilaan. Mabitlang agpaluto iti sopas. Lukasta.
ginulibam ti asawam. Saan? Awan tinapasamak kada kami kini Marta. Kat kunam anak kaarakop kan ka, idi nakaraing ka. Ngem awan tinapasamak kada kami. Pare, madlaw ko ngamin, ag gusto kan ka ni Marta. Pare, napintas ni Marta. Imposibleng awan pa nagguston kan kuana. Aklunak pare. Talaga nga gusto akmat kan kuana. Nukasta, ginulibam nga rod ti asawam. Saan? Diretso titurog ko pare. Jak ginaraw ni Marta. Kasano itan, pare. Amangan no di mon maliklikan ni Marta. Nang runa, ta isupayin amis mo, ti umasidagkan ka. Ala, aginanakan, lakay. Amok anabannog ka una iti biyahem anaggapo iti Isabela. Awan bakit? Nabannoga ka talaga. Nga maagasan ti bannog ko, no arako penak. Kasta ka di? O di, arakupan ka. Kailiw kan bakit? Kasta akmat, lakay. Ay, ayatan ka unay. Kat di kan to isukat iti sabali. Umuna akon ang makimisa, Ma'am Helen. Tainton sumangputak, sumaruno kayong tumatan. Wen, manang. Awan agbati dito'y balay, no agigigdan tayo. Wen, manang. O sige, umuna ka nga rodan. Kana agbabanding kayo mo't asa nga pamilya ah. Kalpasan ti misa, ingkay agpasyar. Wen, manang. Kasta ti ko na nilando. Ala nga rod, ma'am. Agpeles ako, untain nak makimisa. Oh, kasano? Agsubli ako ni J. Isabela. Agbiyayak itan. O sige, lakay. Kat agan-anad ka kanayon. Ipasnak mo ti agtrabaho para iti pamilyata. Kas kanyak, jak baybay anti trabaho. Wen, bakit? Agan-anad ka iti panagbiyahem, ah. Wen, alang nga rodan, inakon. Agan-anad ka. Wen, bakit? Agpatuloy akon. Lando, inawis kay ta dito'y balay ko. Tadda ibagakan ka. Anya day tay? Ngamsak pa na, uminom ta. Danggayan na. Saan ka uminom? Ang mga numaparte ka. Uminom tala iti basit. Kan awan kadwata ita dito'y balay. Dudwa talaan. Marta. Oh, Lando. Inarakop nakmatan. Amok. Agusto ka matkanyak, saan ka di? Ngam amok alablaban am tiriknam. Kaputad dan pamilyam. Marta. Ngam di kagdanak. Datala ti makamoy ti daytoy. Marta. Ukasem ko man ti arakop mo kanyak. Lando. Ay, ayatan ka. Marta. Ijay gayam ayan ni Marta tinapanam. Kat, anya ti inaramid mo ijay. Nagsarita kami lang. Anya pa'y. Inarakop. Kan inagkanak. Naglips to lips kayo. Kasta nga rod. Anya pa'y tinapasamak. Awanin. Sigurado ka? Nakapagpanunot ka na imbag. Katri mo arak adagos iji balay na. Sigurado ka? Jesus pare. Delikado na. Pare. Ay, bidot sa nga agpaiso. Tipan nakigayam takan ni Marta. Ngamin, aggustukan ka. Ket amangan no day tati pakadadaalan ti pamilyam. Siya kon tinangyag dito'y taraon. Iti kasta saan kayo nga agluto. Saan ka kuman ang nagsayang iti oras mo, Marta? Baybay anak ko malaang Lando. Babaan iti kasto'y awagas. Maipanagnak ko ti panagayat ko kan ka. Marta, napintas ka. Kat saan ka anarigat nga ayatan? Aklonak, agayatakan ka. Ngamadan pamilyak. Iso ano mabalin? Liklikan ta kuman ti tunggal maysa. Lando, naragsakak. Gapot agayat ka kanyak. Di kagdanag. Saan ka nga agawan iti asawam? Marta. Ay, ayatan ka, Lando. Saan, Marta? Manipod ita. Liklikan tan ti tunggal maysa.
nasingpat ti asawak. Kat jak kayat amasaktan. Ilimod ta ti relasyon ta. Saan? Nasken aliklikan tan ti tunggal maysa. Jak kayat ngagtultuloy ti panagbasol ta. Isu a pangasim, taliklikan tan ti tunggal maysa. Nagswerte kit ti asawa ni Lando, lovely. Oh, apay. Anya ti sangitam. Agayat mat kanyak ni Lando. Ngam gaputa di na kaya tamasaktan ti asawa na. Iso ko na nang agliniklik kami. Ay, napudno iti asawan na. Talaga aswerte no kasta. Umapalaklauna iti asawa na. Syukla ko man tinagbalin nga asawa na. Ay, nakasinsin. Baybayaan mo ni Lando. Makasarak kan tumot lang iti kasken kwa na. Ni Lando ti kayat ko kasinsin. Ni Lando laan. Hoy, danga. Di mo sangitan, gapot addaanan iti asawa. San mo nga ipilit ti bagim ken kwa na? Taamang ano si kamot lang, iti agsangit, iti udi na. At iti sagot ko ken ka, bakit? Ah? Anya da ito eh. Lukatam, Kwintas! Wen, isuot mo day ta. Kastan dati kinapudnoken ka. Bakit? Lando, Ay ayatin ka, bakit? Kat uray manupay asulisog ti dumtang kanyak. Malabanak, gaputan na pudno aken ka. agyaman na kiti Diyos no kasta. Amok ababaan iti kanayon apalagip ti Diyos iti puso ta. Agbalinta anapudno iti tunggal maysa. Iti kasta, mapadakkel ta dagiti anak ta nga addaan iti na Kristyanuan a kababalin. Wen, bakit? Ituloy ta ti agbalin anatibkar lakay. Ti Diyos ti tumulong kadata. Wen, bakit? Ti Diyos ti tumulong kadata. Saan ang madadaal ti relasyon ti agasawa no adda ti Dios a nakasentro kadakwada. Papagayam, ditan tinagipusan ti maysapay a pakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.